gamla panin ah tuni gelkholh ahi het lo. No in ah nomau vai tampi na gelsau zo om ding a, hi ta se leh tuate thulin ah hi tengah, nuam cihna hi het kei ta se mah leh hong tute ta in ah ko dahna, ko khitui hong nulsak ding, hong nulpih ding, hong kahpih ding, hong paite khempeuh na vek ua tungah lungdamna ka hong ko ahi. Ka u tangthu tampi hong kigelh a, a tamzawte in ah, nungkum lam khawng in na theih ding un inn zutna khawng a bawl a, a ciangkang neite ama bawl hoih deuh hi cih khawng ka za a, tua dan deuh in ah khutsiam ahi a, a tangthu tomkim ah zong a kigelh a, a khutsiam dan pen a lamdang ahi a, a koimah a sin het loh hi napi in ah, Pasian thupha talent hoih mahmah a na nei in, den in ah a tapa pa in hong gen a, bawlung a suih lam ka mu ngei khol kei a, a neu lamte ka hih manin ah, unau tam ka hih man un, ken bang ka mu kha man kei a, ahi zong bawlung suih uk mah amah en den sun le zan ah a en thei khat ahi a, tua bangin ah a uknate bang zong tuampi khat ahi a, hong helhgawp ning in ah, na ngaihdan na na siam ding uh kong ngen nuam a. Cikahna ahi a cih bang kiza mun mahmah in ah, ko ka u cikah dam ahi a cih khawng ka kiciam nuihna uh ahi a. Kum 2005, kum 2006 khawng a panin ah a taksa pumpi sung le sunglam hal lohna hangin ah kiensak in om den in, tua bangin ah kikemto den ahi a. Zatepte na heh kei un la. A zatepna hangin ah, tampi natna a na tuak in, zatote na za na ngawl ding, tua ahih leh, dam ding na hi a ci a. Ka sihpih mai ding, ka tep ding hong ci a, a ci a, a tep teitei a, ahi zong hong nat taktak ciangin ah si ngam lo hi ding hi ven hong ngawl khong a. Tua ci in ah den in ah naute hong gen mah bangin ah a kum 8 a kum 9 sung tua bangin a kikem ngekngek in a om a. A za duh dan pen hong gen ning in ah, ka pa sun ka ci mai ding uh a ko. Amah mah a kibawl, a kisuk, a kizial tua mah a duhte ahi a. Tua dan in ah, tep le muam lamah a na panin, ahi zongin ah, taksa pumpi hal lohna hangin khawlin, in ah, nebulizer khawng tawh mah kikem in ah tua bangin ka om uh a. A vak khiat zawh loh, putek cih ding lah hi mel lo in ah, a vak khiat zawh loh hun a tam a, hih a pa mah ka ute in ah a tun zawh leh, hih sak ah, hih sak lian a, ka pate in a tun zawh leh ko hat ka sak mahmah uh ahi a. Tu sawng teng bang Pasian hehpihna tawh hong hat mahmah in ah, Niangboite in Kanaan veng bang tung zo mawk in lamdang ka sa lua uh a. Zani in ah zong u bang na cian hat hia ka cih leh ka hat e, ka hoih e hong ci a. An na ne zo hiam ka cih leh ne zo ing, sun ciangin ah buhcim ka bawl a, zan nai 10 khawng ciangin ah buhcim ka bawl in ah, tua bangin ah ka om zel a ci a. Buhcim zong ama bawl mah a deih ahi a, zan sun 12 hong ging in ah, hih tun phasau tunga lum hi ven hong tho in ah, buhcim hong huan a, an tawh, dal tawh, dal sante thuah in ah tua bangin hong huan in ah, amah le amah kibawl tua bangin ah, kikemto ahi a. Pasian in ah a gel hih muat thei, pumpi pen muat thei lohna, a hong laksak ci in ah Korin Lai Siangtho kigelh mah bangin a muat thei pumpi pen a muat thei lo dingin ah Pasian in hong laksak ci in ah ka kihehnem uh a. Dahna lamin la leng dahhuai mahmah hi, innkuanpih ka u ka cih ding uh leitungah om nawn kei a. Pasian in ah u, nu le pa dinmun a ding ding u hong pia a, tun kum 2024, June 12 dong u cih ding hong pia a, Pasian min ka phat ahi. U cih ding nei lo ding ka hi a, ahi zongin ah, midangte, ahih kei leh innkuanpih dangte u ding om lai veve ahih manin ka khasia kei ahi. Pasian min ka phat a, hih bangin ah, den in ah siapa in hong gen a, ko inn sungah Pasian a hoih dan pen lamdang hi. Ka nu ka pate ka vui uh a, ka u pen ka vui masa ding uh a cih bekbek lungsim a nidang pek panin a kinei ahi a. Ahi zongin ah nu le pate in zong tua bang a na ngaihsun un ah, ahi zongin ah, Pasian hoihna hangin ah, a upa lamte mah kivui masa in ah tua bangin ah ko a nau lamte in ah, a lian lamte vui thei in ah tua bangin ka om uh a. Kei bang hampha ka kisa diak a, Delhi a om lai hih bang dingah ngaihsun het lopi zan zingsang a hong tung ka hi a. Pasian lemgel cih dingin lah hoih ka sa a, hong tung kei leng a dam deuh cih bang hoh lungsim ah zong hong om zel in ah, tua kikal ah ka lungsim a kisaikak, a kisaikak ahi zong Topa hoih ka sa a. hih bangin ah ko innkuan ka zi ka tate tawh lam gamlapi ah tawnin ah kong pai uh a, zanin ah kong tung a, kei ka zi ka tate hong tung masa uh ahi a, tua bangin ah kam kisang manin ah ka om uh a, ama vai bang, innsung vai bang, gen nop, sak nop, dot nop tampi ka nei a, kiho ni aw u ci-in ah ka khiat a. Tuni tak bang a kiho ding, innkuan tukhawm ding ci-in ah vai ka na gel uh a, zanta ka gel uh ahi a, ahi zong vai tuamtuam tampi hangin ah ka tukhawm thei kei uh a, zing ciang khawng hi leh maw ci-in ah ka gel uh a, Pasian in ah tutkhop ding, a ci tuam deuh a tutkhop ding dan deih a na hi mai in ah lamdang ka sa. Ahi zong Pasian gel ahih man vui nang om kei a, gen nop sak nop tampi om, ama kiangah ka dot ut bang zong tampi om ahi a, ahi zong tuate dong thei nawn lo ding ka hih manin, Pasian in ah hong hilh bangbang dingin ah ka ngaihsun mai a, hih bangin ah amah vui thei in ah ka om a, hampha ka kisa ahi. Mihing ngaihsutna innkuan i kiam pen kiamna mah hi, dah le kap ding mah hi ci-in ah kei zong kipasalsak zo het lote lak a kap pang kha a, hih bang hun ciangin ah note muakin, note cibai bukin, note kiangah lungdam thu puak dingin ah note lakah om ut mahmah ka hi. Ahi zongin ah tomcik i khualzinna ah khualzin phadiakte ka hih manin ah, a mun dangah om diak kong kiomsak ding a, a kiangah sawt om kha lo ka hih manin ah, a kiang mah ka va tute ta a, lamdang hong sa pian zong na om kha ding uh a, pasal topi cih khat zong om ding. Ahi zongin ah hun tomcik ka zat theih sung un ah, ka zat hih bangah hun tomcik zangpha a ka om pen hampha kisa ka hi. Note khempeuh tungah ka lungdam a, pawlpi in ah program hoih tak hong bawlsak in ah, hun zekna hoih tak hong laksak in, tua bangin ah Ministerial Committee Central Church te tungah nakpi takin ah, a thak thakin ah lungdamna ka hong ko a, a nai a gamla pan a hong pai u le nau, meltheih u le nau, nu le pa a kuampeuh tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi ci-in ah kong khin ding a, ka u pen a tawpna dingin ah hong gen dingin ah, denin ah a tate in hong gen uh a, i hopih ciangin answer muh ding haksa mahmah, ka pa sun ahi mai a, kei tawh kilehbulh lian, kei bel kamtam cihtak kamtam, kei sangah kamtam zaw ka u om lai in ah hong kiphat nung e. Ka u Mung pen Lamka pan Phaitan bus sungah khawl lo a pau zo a ci uh a, ken ka thei kha kei, kei tua nuai deuh ah ka om a, na kamtam pianpian hi. Ka u pen kamtawm in ah, kum 2017 kum hiam in ah ka pa dam lo in ah a khukna sa, zato ah dam lo in om in a khukna ahih man, pa hi na khuk cik a na a, ka kidot uh leh a thei om lo in ah, nang piana na ahi hong ci, hong genkhiat pah ahi a. Kum 38 zawh khawng pan a natna khat hong genkhia pan. Tua dan neu ka u zong ahi a, kamtawm pen mah, gengen dongdong le hong genkhia pan in ah, aman bel kisam i sak tak lo, gente gen dia tam kei dia ci mai in ah, ei gente khawng aman ho a sakna mah tampi om ahi a. Tua bangin ah inn sungah amah zong phone tawh kikem in ah vakkhia zo lo ahih manin, bawlung suih mah khawng en in ah, tua bangin ah news te buaipih in, i gam sung buaina khawng a awlmawh mahmah, a tut mun ah a awlmawh mahmah pawl ahi a, gen ding a hau mahmah pawl, tua ci leh kha ci leh cih khawng a gen thei ahi a. Ahi zongin ah, dena ka cih mah bangin ah, hih bangin ah program i bawl pen Topa deihna hi. Vui thei ahi kei a, den ciangin ah hiah a tukhawm teng zong i hun dih i thei kei maw? Cik ciang ei hun hong tung ding hiam cih kithei lo ahi a. Den ka u Man in a gen a, ni guk ni in ah hih tengah misi i nei uh a, Delhi pan kong khakhia uh a, tun hih tengah ni 12 ni in ah ko inn sungah hong tung leuleu in ah, ei hih tengah dam cidam a i kisak in ah, sivui dingin ah i pai laitakin ah, sigal in ah i pai laitakin ah, ei hun zong tung pelmawh ding ahi. Tua dingin ah eite zong i lungsim, i ngaihsutna, i taksa, i pumpi kingaihsun ni in ah, ei hun zong hong tung ding ahi ci-in ah, ka hun gen hong zo ning, ka lungdam hi.